Chunastá go bh chuirde is mis OMP agus siúd é leabharmheas agus se tá rud ag an acadú lá bheas chumniu agus seo Léachtaí Cholm Cille XLI agus an tiile an gan sin a Filí Innti hiontach agus deirfáil tá cum at ar an tiile sin ach banin se le seanna dáin éigen is an cad ag dúirt agus leis go hiontach seanna dáin ag legan sciú go céblion agus se cohfuil sé tá tagart ag an ná ach ní mis gon teach ar níos. Han sé silum golóir rudí an ó roiine nachcín ar acadóla iad agus scríad ar sais ar bhealach sais túrisciúil ar gcuoine féin ar chlúin Filí Innti agus Innti agus lehéid agus drama spéisiúil is maithna sais an cóhéachsú tá tháinig coppla le amach le coppla bliana nuas a bhainint le Filí Innti mar chlúiseacht nó mar neamhlúiseacht nó mar rithhlúiseacht ná lehéid agus chuir simon tú sin agus is más an cóhéacs níos lethna mar golóir den na dáanta se ábharín dachar iad a hiiscint mermín an cóhéacs níos lethna agat agus tá na Filí á diomnú dá chéile nó tá siad bunathe nó leabhunathe ar rud eile nó an chure siar a fuairthas ó ilí áirithe agus céhí a gceist leis agus céhí ar an imil agus Filí béarla áirithe beidir tíor dorgan agus duine éigen eile cinelín a dailsigh dáanta i ngéige an ach nach ag ar fád leis an glúiseacht agus lehéid sin han si seolum Filí Innti hiontach tá cnúsach ag an eile tá amach eistí i ngéige agus a méle le déanaí beidir le himime sin má tá sim a gom tuile almach ach seansgur dána go sin.